segundo A. Durante este trimestre hemos viajado por todo el mundo para aprender y conocer un montón de cosas sobre los animales y plantas. Y hemos creado este divertido documental sobre animales. Ose, ¿dónde hemos estado? Hemos estado en el continente americano, concretamente en el Amazonas, conociendo a las aves al norte del Amazonas. Luego en la sabana africana con un mamífero que tiene el cuello larguísimo, la jirafa. En ese mismo continente, en el desierto del Sahara, encontramos al lagarto de cola espinosa. Para conocer cosas sobre los peces fuimos a la barrera de coral australiana. Allí aprendimos mucho sobre los tiburones. Por último, en Asia, anfibios e insectos, los sapos y los saltamontes, pequeños animales que nos han dado un poco de asco. A continuación presentamos a la grabación con estos divertidos animales. Audio Jungle. El or del Amazonas es un ave. Su nombre científico es Chrysotis amazonas. Como todas las aves, es vertebrado y ovíparo. Tiene el cuerpo cubierto de plumas con colores llamativos como verdes, azules o rojas. Tiene dos alas, dos patas grises. Respira por pulmones. Es herbívoro porque se alimenta de semillas. Viven en la selva amazónica y son aeroterrestres. Audio Jungle. La jirafa es un mamífero. Su nombre científico es Jirafa camelopardalis. Como cualquier mamífero, es vertebrado y tiene mamas para poder alimentar a sus crías, por lo que son vivíparas. También son herbívoras porque se alimentan de plantas, sobre todo las hojas de las acacias. Además, tiene cola, su cuerpo está cubierto de pelo, tienen 4 patas, respiran por pulmones. De la jirafa es muy característico su cuello largo que puede medir hasta 2 metros. Son terrestres y viven en la sabana africana. Audio Jungle. El reptil que habita en el Sáhara se llama lagarto de cola espinosa del Sáhara y su nombre científico es Unomastis geuri. Es un animal vertebrado y ovíparo, es decir, nace de un huevo. Tiene su piel recubierta de escamas, una cola espinosa y camina a 4 patas. Es terrestre y vive en las zonas semiáridas del norte de África. Audio Jungle. Los tiburones, también llamados escualos, son animales vertebrados y ovíparos. Sus extremidades tienen forma de aletas y cola. Su cuerpo está cubierto de escamas. Lo característico de los tiburones es su dentadura, que usa para alimentarse de otros animales. Son carnívoros. Son animales acuáticos por lo que viven en las frías aguas de los océanos. Audio Jungle. Los sapos son anfibios. Su nombre científico es Bufonidae. Es un animal vertebrado y ovíparo. Tiene la piel húmeda y desnuda. Este anfibio no tiene cola, pero otros como el tritón sí. Comienzan su vida como renacuajos con su cuerpo similar a un pez sin patas y respirando a través de branquias. Durante su metamorfosis aparecen las patas, desaparece la cola y la respiración pasa a ser pulmonar. Audio Jungle. Los saltamontes son insectos que nacen de huevos, es decir, son ovíparos. Son invertebrados, es decir, no tienen columna vertebral.
Tienen 6 patas y las traseras son especialmente largas. Tienen 2 antenas y su cuerpo está endurecido. Por lo general se alimentan de plantas y frutos. Espero que hayáis aprendido tanto como nosotros de este documental. Nos vemos en próximos capítulos. Audio Jungle.